naimbag nga aldaw kadto amin kahit man nga i-share kanyayo ti lima nga kinapudno iti Genesis chapter 1 verse 1 kunanan toy. In the beginning God created the heavens and the earth. Iti Ilocano ket iti punganay ti Dios pinarswana tinang langit ken ti daga. Ket imbaga tatay nga iti daytoy ket nabasbasa tayo amin siguro or dagiti namati halos nabasa dan tayo isuto muna a verses iti sao ni Apo Dios ken kanyak nga maysa iti actually iti paborito nga maysa nga verse nga Genesis chapter 1 verse 1 ket adda lima nga kinapudno nga makita tayo iti daytoy maysa laon nga kinapudno nga daytoy Genesis chapter 1 verse 1 ket ni Apo Dios ket adda or God exists. Sakbay nga dati sa amin, adda talaga ni Apo Dios. Ken dagiti mawati or dagiti atheist or skeptics nga agduadwa pa na dat Dios, ken dagiti san nga mamati nga adda Dios. Ket isuro ti saw ni Apo Dios, no sanda nga patyen nga adda ni Apo Dios, isuda ket fools or maagda iti Ilocano. Ket maag dagiti jay nga saan nga mamati tiki naadda talaga ni Apo Dios. Ket isu ti mabasa iti Psalm chapter 14 verse 1 nga maag dagiti saan nga mamati iti kinaadda ni Apo Dios nga exist talaga ni Apo Dios. And then iti Hebrew chapter 11 verse 6 ket may pakita nga no mabaen iti pamati ken ni Apo Dios maparagsak isuna. Masapon nga patyen talaga nga adda ni Apo Dios tapno maparagsak isuna. Tano masidek ka kanya na, masapon nga patyen, nga adda talaga ni Apo Dios amang gunguna. Patyen tayo ti kinaadda talaga ni Apo Dios. Ket isu ti first step nga makaparagsak ka ni Apo Dios, maaramidan tayo, nga masapul patyen tayo talaga nga adda ni Apo Dios, existed ni Apo Dios. Saan tayo nga maparagsak ni Apo Dios? No saan tayo nga patyen nga isuna ket adda talaga. May kadwa nga kinapudno iti daytoy ni Apo Dios ket adda sakbay ti universe or no sakbay ti amin dagiti sakbay dagiti naparswa addan talaga ni Apo Dios. Saan nga naununa ti naparswa sa maadda ni Apo Dios no di ket adda ni Apo Dios sakbay nga adda ti parswaen na. Saan nga naadda ni Apo Dios gapu iti naparswa no diket adda ni Apo Dios isut gapu na nga adda ti naparswa adda ti universe or adda ti daga adda ti heavens or adda ti lubong nga pagiganan tayo. So adda ni Apo Dios sakbay ti amin sakbay ti lubong and then sakbay ti kadda ti daga addan talaga ni Apo Dios nga imununa. May katalo nga kinapudno ket ni Apo Dios ti creator na marswa iti lang langit ken ti daga. Ni Apo Dios ket creator. Iti daytoy ket may pakita launay nga pinarswa ni Apo Dios ti duwa nga lugar nga makuna ijay langit ken ditoy daga. Syempre saan tayo nga nakita ti lugar nga langit ngem daytoy daga mismo nga ayan tayo nga naparswa. Ket malamang basit pay laeng o no kikit laeng ti ammo tayo. Maka entero pay nga barangay tayo san tayo amin nga ammo ngem ni Apo Dios ammo na. Yung pansinan tayo amin nga pinaswa ni Apo Dios nga kay kayo, awan pa exactly nagparparehas, exactly nga kayo. Ure tuntunin yung amin nga bulong, inga na ramot, saan nga talaga parehas. Kanya tayo pa mismo nga tao. Di ka naman nakabalin ni Apo Dios nga creator, kat may pakita. Awan pa iti tao nga ng kompleto ng bilang no talaga manutibuok na. Malamang diyam amuti pa iti sarili tayo, kat malamang mga 10% or 20% laeng tamu tayo about ijay bagi tayo. Kani Apo Dios mas nakaammo pay talaga kanya tayo. Okay. Isu na ti creator, ti lugar nga heavens ken iti lugar nga dayti lubong. May pakita nga ni Apo Dios talaga tinang parswa. Saan nga naggapu iti yaman nga teorya, kas iti teorya ti evolution nga nag-evolve laeng saan? No diket talaga na parswa ta pinarswa ni Apo Dios nga isuna ti creator. Inaramid ni Apo Dios jepulos nga saan nga kaya ti tao naramid ti Dios ti saan nga kaya ti tao nga aramiden. Ti naramid ni Apo Dios pinarswana ti lang langit ken ti daga. May kaupat nga kinapudno iti daytoy nga Genesis 1 verse 1 ni Apo Dios ket mysterious. Saan ngam amin ket maawatan tayo ammo tayo maipapan ka ni Apo Dios maamuan kasi isuna ket misteryoso.
Ti sao nga word nga nausar iti daytoy nga nagan ni Apo Dios nga kuna in the beginning God created the heavens and the earth ket nausar di word nga Elohim iti Hebrew. Nga kayat nga sawen man nakabalin amin ket di nga Elohim ket no i-translate da kuma iti English ket agbalin nga gods. Ngem gaput na misteryoso ni Apo Dios may sa ni Apo Dios ngem adda tallo nga persona na which is ni God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit ngem may sa a Dios. Isu tinausar Elohim agpaiso plural ngem may sa isuna. Mysterious talaga ni Apo Dios. Saan ngam amin ket kun natin ma-completely maawatan tayo about kani Apo Dios. Ta talagang misteryoso. Ado pa iti mga ibaga saan nga pudno dayta nga Trinity. When awan ti mabasa ti sao ni Apo Dios nga sao nga Trinity ngem ti kinaagpaiso nga isuro ti sao ni Apo Dios nga adda ti tallo nga persona ngem may sa Dios ket adda tallo a persona na ket isuro ti sao ni Apo Dios. Ti tao limited laeng ti amuna. Natayo mismo na itao iti 19th century or ti 20th century nga naitao tayo. Awan kabrebengan tayo or awan si asino tayo kuma nga agsaludsod kani Apo Dios nga isuna ket eternal awan rugina ken awan ti patinggana. Ngarod ni Apo Dios mysterious talaga. Awan tinakaamon no nagrugyan ni Apo Dios, awan tinakaamon no pagpatinggaan ni Apo Dios, ta eternal ni Apo Dios, awan rugina, awan patinggana, Dios idi, Dios ita, itag na nayon, isulat na. May kalima, maudi, na kinapodno, itinaytoy, ni Apo Dios ket saan nga nakadependar, iti pinarswana. No diket, ni Apo, dagiti naparswa, ti agdependar ken ni Apo Dios. Dayti daga nga ayan tiyo, lubong nga ayan tiyo, the heavens ket agdependar da ken ni Apo Dios a creator. Saan nga ni Apo Dios je agdependar kanya tayo, no diket datayo nga tattao ti dependent agdependar ken ni Apo Dios. Kasi isuna je man nakabalin awan rugina ken awan patinggana nakadependar tayo laeng kanya na. Agbiag tayo gapu ijay pan nakabalin na agserbi tayo gapu ijay pan nakabalin na nga ipay na kanya tayo nga saan nga maapektaran ti kina Dios ni Apo Dios neither agserbi tayo man wenno saan aramidan tayo di kayat na wenno saan nga maapektaran ti kina Dios ni Apo Dios ta isunaket saan nga dependent kanya tayo saan nga nakadependar iti pinarswana no diket jay naparswa ti nakadependar kani Apo Dios. Ngaron may pakita iti daytoy iti attributes nga makuna or character ni Apo Dios nga isuna ket talaga nga man nakabalin amin eternal isuna awan rugina ken awan iti patinggana omnipresent isuna di ati amin nga lugar kasi ammuna amin nga pinarswana omnipotent isuna ta isuna laeng ti makabael nga mangparswa iti isu amin ken talaga nga isuna ket unsearchable saan nga maammo amin totally about kanyana man nakabalin talaga unay ni Apo Dios. Ngarod datayo nga tattao ket agdependar tayo laeng kani Apo Dios ngarod agdependar tayo kani Apo Dios. Ado dagiti bambanag nga aramidan ni Apo Dios para kanya tayo. Ngarod patyen tayo agtalek tayo kani Apo Dios sa isu na laeng ti manakabalin amin makatulong itunggal may sa kada tayo. Kas kunana iti Hebrew chapter 11 verse 6. Umasilik tayo kani Apo Dios tanamnamain tayo nga isu na talaga makatulong tunggal may sa kada tayo. Ngarod iti sao ni Apo Dios pay laeng ti Genesis chapter 1 verse 1 ket ni Apo Dios isu na ti centered iti sao na ni Apo Dios isu na ti manakabalin amin ni Apo Dios isu na ti first nga naipakita nga isu na talaga ti centered iti sao ni Apo Dios ngarod agtalek tayo laeng kanya na ibabaen iti sao na agsubmitad tayo kani Apo Dios ta isu na ket man nakabalin amin nakamangen tayo ken agserbi tayo kanya na agdaydayaw tayo kanya na kas men nurot iti pagayatan na ono standard ni Apo Dios ket isu laeng ti pagtalakan tayo nga awanen ti sabali ngarod man nakabalim ti sao ni Apo Dios isulaing ti kanang ti nga adalen pagtalekan ta isulaing ti biag tayo nakadependar tayo ken ni Apo Dios ang manakabalin amin.